Anke Lunsing Teron aphan ticket pilongle lapen pipedet si keme pusi neli puthot ako Howraghat LA, MLA aphan sitame alangliphan ta kardomlo, lasi alangliphan NOC pipedet si keme lapen CM akehai aphan sitame neli choningrilo, lasi Mahamaya homosti ke lasi Lunsing Teron aphan ticket pipedet si akeme, lasi nelitum aphan la-an nangkepinrem apot monit aphan duboklo pura alangli kelangrem asonsi pini neliphan nanglangrem ajoine si nangli hem BJP a-meeting itha pusi neliphan nangkipu apatai patai neli therak dolo, lasi pini ke lasi neli bisa baca ko. Kardom, neli ke oso thi kali rot ke. Neliphan apatai patai. Neli ke Diphu pen kevang thai apusor. Ke setal da neli be krijang krijang ri. Neliphan nangkipu. Neli pini chiruna kolo. Lasi pini Ong Harsing ta hala neli ke kechoningrilo, la Lunsing Teron inurun ke non aphong ke BJP a-ticket pipedet si keme, neli ning oi me. Neli ke non ke risomar kali. Neli ke non ke risomar atheroi lo. Neliphan nangkipuver ke chokche. Alangli ticket kehang ahut ke apatai patai neli hem pinanso pinanso kevang. Sitame neli alang along damte. Nangli hem BJP meeting bitha pusi neliphan nangpu. Ta neli BJP meeting koson ke bipon hem. Neke arrest amonit, Soyong Sibok, Samelangso Khundo, Haramrik Phumuk, te nephan nangpatherak nangne ke la. Nephan nangpatherak nangne ke. La Lunsing Teron pini tangka maha do pura. Lake monit aphan langrem nangne. Lasi neli lam ke la-an melo.